Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ hk'e 75, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw liꞈ mehˆ hpfuhˇ 75, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 22 te leh 23 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ, Gawˬsheˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lehˬ, puiˉ ma cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ chi hk'aw kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ heˆ chi shawˉ pawˍ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ peu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Peu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˬsheˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lehˬ puiˉ ma cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Gawˬsheˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi lehˬ, yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ yawˇ pehˬ daꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te pehˬ daꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ chaw yaˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e te pehˬ daꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, puiˉ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh a tuˬ te ve, a tuˬ 10 ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ kaˬ lo kaꞈ pehˬ daꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a tuˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve chi a shu htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, paw sha jaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha jaˇ. Paw sha jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ hui chi G'uiˬsha kaꞈ maˇ cuˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ yawˇ hui shawˍ ve. Chi a pa taw yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ hui ve yehˬ k'a, yawˇ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma yehˬ miˉ chi hoˆ taˍ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ, chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Chi a pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ hk'aw leh Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ maˇ te. Yawˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a loˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh htaˇ k'o, G'uiˬsha bon yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ la ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ ve hkawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi laˇ ve hkawˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve hkawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi chi hk'e te dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh maˇ ngeh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw chi G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ leh awˬ ha hpu chi ve chi awˬ hk'aw leh hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh daꞈ ve kanˉ te-a tehꞈ dawˇ tawˆ-a laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi awˬ hk'e leh maˇ te gaˇ tuˬ awˬ pon, maˇ te g'a tuˬ awˬ pon hehꞈ hkehˉ la chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ k'o ngaˬ hui hk'a biˇ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hkoˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui loˍ htaˇ ceh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve hkui paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ k'ai leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ awˬ yanˇ teˇ hkoˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ yanˇ hk'a biˇ teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh, hko awˬ baˬ hpawˇ lo yawˇ hui g'a hpaw jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chehˇ ve yawˇ hui maˇ mawˬ leh maˇ shiˍ leh g'aꞈ ca ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yawˇ hui nehˬ chehˇ taˍ ve awˬ ti chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo gaˬ-oˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ paˇ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ ca laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 6 te leh awˬ nu lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htaꞈ tawˍ taˍ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ tawˍ taˍ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw k'o yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, Kaˍnaˆ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍnaˆ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve, hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ chi ve, hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ ve awˬ meh chi maˇ keu-a mawˬ meh le. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, Kaˍnaˆ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ chi ve awˬ hk'e leh Saˍloˍmeˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'aꞈ kuˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e g'aꞈ kuˬ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co g'a k'oˆ k'o kaꞈ, hkehˉ caˇ pawehˇ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui maˇ kuˬ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ-a kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai haˆ mehˍ le. Yaꞈ taw ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve. Hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ laˬ maˇ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ te leh laˬ ve, yawˇ hui ve hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ taw piˇ tuˬ awˬ pon, saˍpiˆ g'uiˬ chi awˬ peuˬ ve ceˇ. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ chiˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ chi yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui chaw g'aˇ hteꞈ la chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui gu-a ve caˇ tuˬ chi awˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh nyi ma awˬ hk'aw lo shawꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo yawˇ shiˍ k'ai taˍ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ maˇ tcuh. Awˬ chiˇ awˬ te paˍ geh teˇ geh ga chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ kuˬ ve ceˇ. Yawˇ kuˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, oˇ, iˉ kaˆ iˉ mvuhꞈ k'oˍ lonˉ, haˉ pui te leh hk'a dehꞈ te htawˆ taˍ ve iˉ mvuhꞈ k'oˍ lonˉ hkawꞈ shiˍ hk'a dehꞈ te taˍ ve, iˉ mvuhꞈ k'oˍ shiˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'oˆ keu tcuh ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ hui yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ juˇ toˇ ve jeꞈ mui peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o yehˬ hk'aw loꞈ la yuˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'oˆ teh taˍ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hk'e sheh tsuhˇ laꞈ sheh tsuhˇ peuˬ taˉ leh yehˬ hk'aw loꞈ la tuˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon tsuhˇ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ hk'oˆ teh taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, iˉ mvuhˇ k'oˍ chi ve hkawꞈ shiˍ aꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ keu tcuh ve, iˉ mvuhˇ k'oˍ teˇ shiˍ ve chi ve awˬ hk'e leh, 30 gaˍlaˍ hk'e dawˇ ve ceˇ, iˉ kaˆ 30 gaˍlaˍ hk'e taw ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, iˉ kaˆ nyiˇ taˆ shehˆ taˆ hk'e dawˇ ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ k'oˍ shiˍ, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ shiˍ lonˉ oˇ ve aꞈ teˇ maˬ ve aꞈ iˉ kaˆ 30 gaˍlaˍ hk'e g'a keu ve k'oˆ ve, awˬ chiˇ awˬ te caˍ paˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga chehˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ hkeuꞈ tuˬ yoˬ, yawˇ kaꞈ hui tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hkawˇ a yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh iˉ kaˆ hpoˆ hk'oˆ keu ve, iˉ kaˆ hpoˆ hk'oˆ keu leh biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ-oˬ mehˍ, shaˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi iˉ kaˆ hk'oˆ keu taˍ ve iˉ kaˆ oˇ ve nyiˇ leh oˇ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ tawˍ piˇ nyi tcuh ve ceˇ, hehꞈ nawˬ shaˍ laꞈ yuˬ piˇ, dawˬ a nyi k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh dawˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ lawˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˉ caˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ hui chi k'oˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui geh lo hkehˉ caˇ ve pawehˇ teˇ pawˆ le le, awˉ lawˉ peu teˇ naꞈ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh mehˬ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ ve, awˬ leh meuˇ laˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aw hk'e leh maˇ lawꞈ la maˇ lawꞈ la hehˉ dawˇ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ lawˇ htehꞈ lawˇ htehꞈ leh hk'e te taw piˇ ve a pa taw, awˬ leh meuˇ laˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aw hk'e leh maˇ mehˬ ve g'a dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ piˇ ve a pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon a pa taw leh, awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a daꞈ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi hk'e taw taw ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a dawˬ jaw tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ pawˆ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ daꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ gaˬ la ve hkehˉ caˇ laˬ paˍ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi awˬ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ miˇ ma, ngaˬ hui co g'a k'oˆ k'o mehˇchawˇma, yawˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ chi kaꞈ tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jeˬ cha maˇ jaˇ, jeˬ cha maˇ jaˇ ve a pa taw, shu jeˬ ca ca laˇ ve, a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ hk'awꞈ nawˉ ca shehˍ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ ponˬ piˇ. Maˇ ponˬ piˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ geh jeˬ chi shehˍ laˇ maˇ g'a k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ ngaˬ shawˍ yuˬ k'ai ve mehˍ. Ngaˬ geh ngaˬ yehˬ hk'aw ngaˬ ve awˬ ceˬ te piˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e taw taw k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co e dawˇ a nyi, awˬ hpawˇ G'uiˬsha kuiˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve g'aꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve hk'e k'o, jeˬ chaˉ laˇ ve jeˬ g'aꞈ te tuˬ, hk'e k'o, nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ceh cawˬ ve, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ g'aꞈ jeˬ k'awꞈ shawˍ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ e teˇ g'aˇ hk'a ma g'a hkanˍ jaˇ tuˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ geh lo yawˇ k'ai leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ chi awˬ G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kuiˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cha taˉ ve jeˬ chi ve a hk'e leh ngaˬ hui ca shaiˍ tuˬ te maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, jeˬ cha paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ ca la ve ngaˬ hui shehˍ piˇ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a ga laˇ tuˬ le, nawˬ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ geh lo shaˍlonˍ chu keu taˍ ve jeˬ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hk'e k'o nawˬ paˇ nawˬ keu lo chehˇ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh jeˬ mvuhꞈ hk'oˆ hk'a biˇ haˉ ngaˬ hpoˆ k'oˆ piˇ ve. Awˬ e awˬ yaˇ g'aꞈ puiˉ hpehꞈ hk'e le yehˬ paˇ yehˬ keu lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh jeˬ mvuhꞈ hk'oˆ hk'a biˇ ngaˬ hpoˆ ve. Biˇ-oˬ mehˍ, yehˬ biˇ poˬ mehˍ, saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e k'o nawˬ hui awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ hoˆ peuˬ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw loꞈ-e, awˬ hk'aw loꞈ-e leh, a sheh htaˇ nawˬ ngaˬ hpoˆ taˍ ve jeˬ mvuhꞈ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍlonˍ chu keu taˍ ve mvuhꞈ hk'oˆ chi ve te leh ngeuˍ keu tehꞈ k'oˆ leh ngeuˍ keu ve. Ngeuˍ keu ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hpoˆ ve hk'a biˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ shiˍ peuˇ teˇ shiˍ te leh biˇ-oˬ. Hk'e te leh biˇ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ kaꞈ nuˇ cawˬ sheˍ le naˍ awˬ hk'a dehꞈ nyi nyi sheˍ k'oˆ piˇ ve, maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ keu biˇ poˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ na nyi piˇ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ chi ve htaꞈ haw-oˬ, haw leh jeˬ shaiˍ piˇ. Awˬ leuˉ k'o nawˬ hui awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ bon, loˍ ve awˬ pon yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ chi ga piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'oˆ k'o, Ngaˬ nawˬ hui geh, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve 430 hk'awꞈ hk'a gaˬ yoˬ. 430 hk'awꞈ biˇ ve teˇ haˉ gaˬ leh yawˇ hui chi shu ceˬ shu hpfuhˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a ponˬ tawˆ e ve. Chi hk'e te g'a ponˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ ve le k'oˆ k'o, taˇ vaˇ k'o awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ oˇ teˇ taw chi awˬ hk'e leh suhˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Sheh de haˉ pui shiˍ oˇ hk'e le ve peh jaˇ ve pa taw, taˇ vaˇ k'o g'aˇ hteꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'aˇ hteꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, taˇ vaˇ k'o awˬ hk'e leh, moˍ diꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui mvuhˇ cha maˇ g'a chiˆ tuˬ awˬ pon baˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'a leh k'ai sha tuˬ awˬ pon ga piˇ ve. Mvuhˇ hpeuꞈ haˉ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˇ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ yaꞈ k'aw te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ, peuꞈ meuˍ teˇ hpaˍ, aˉ jiˬ gu tawꞈ ma hk'e ve teˇ hpaˍ, mehˆ meuˇ naˆ la k'o g'aˇ hteꞈ te toꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ baˬ lehˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui shaˍ meuꞈ la ve, shaˍ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ meh awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ la tcuh ve, uˉ meh shaˍ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la laˇ k'o, yawˇ hui haˉ taˍ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ku lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˬ g'uiˬ hk'a biˇ k'a hpoˆ a ve law ceˇ. Ciˬ g'uiˬ oˇ ve k'awꞈ fiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ ehˉ k'awꞈ cawˬ a taˉ leh, awˬ shiˍ ehˉ oˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh hkaoˍmonˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˍnaˆ hkaoˍmonˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Maˍnaˆ hkaoˍmonˇ chi ve awˬ hk'aw leh pehˇ g'uiˬ yuˬ leh te taˍ ve hk'e le, chawˇ ve mehˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui yaꞈ k'aw k'ai ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ yuˬ ciˇ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Moˉseˍ g'aˇ hteꞈ hpoˆ de ve, Moˉseˍ-oˬ, Moˉseˍ-oˬ, maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ a ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo ceh tiˉ gaˬ sheˍ kaꞈ yawˇ hui maꞈ moˍ maꞈ cuˇ tuˬ g'aꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te shiˆ laˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh nawˬ chi teˇ hk'aˇ lo shiˍ k'ai laˇ ve laˇ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh g'aˇ hteꞈ de ve awˬ yanˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve chaw chi ma k'awˇ ma ve htaꞈ ngaˬ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Ngaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh ngaˬ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon shiˍ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'a lawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha geh hk'a leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le Moˉseˍ-oˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo jiˇ hpfuhˍ taˍ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve jiˇ hpfuhˍ taˍ yuˬ leh oˇ g'uˇ suhˍ lo che peuˬ a nyi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve jiˇ hpfuhˍ taˍ yuˬ leh g'uˇ suhˍ lo che peuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve kaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve. Hk'e k'o, teˇ naꞈ htaˇ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'aw sheh maˍ leh shiˍ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ kaˍ lehˉ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ kaˍ lehˉ lo k'awꞈ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ goˉ lehˬ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, baˬ lehˬ goˉ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ ga piˇ taˍ ve. Yawˇ hui htaꞈ ca g'aꞈ yuˬ laˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'o, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ hkawˇ zuhˆ te leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo ceh tehꞈ k'a suh taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpu law shi law a pa taw laˇ, yaˇ lo duˬ lo a pa taw laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ-oˬ law, maˇ ga laˇ-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ i chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˆ k'ai leh ngaˬ hui yawˇ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve, yawˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw leh, Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ teˇ ceuˬ le le hpawˇ paw sha ve awˬ bon g'a taˉ ve. Hk'e k'o yawˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve, shu haꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o yawˇ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve chi pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nyi chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.